чӀогӀа коьрта цхьа гӀиллакх. Иштта гӀиллакх ду иза, иштта сифат ду иза оцу адамегахь, оьзучу адамегахь, цӀеначу адамегахь хила дезаш. И хилахь, дуьне а, эхарт а цуьнан декъала хир долуш, и гӀиллакх шегахь долуш верг. И гӀиллакх шегара дӀадаьлларг декъаза вер волуш, оцул адамегахь, стагехь, зудчуьнгахь цхьатерра хила дезаш цхьа сифат, цхьа гӀиллакх дуьйцур ду вай. Иштта гӀиллакх ду иза, иштта сифат ду иза. И цуьнгахь делахь, Дела оьгӀазвоьдуш долчу даккхий къиношах и ларлур волуш, и гӀиллакх цуьнгахь хилар бахьана долуш. И гӀиллакх цуьнгахь ца хилахь, декъаза вала там болуш, Дела шена оьгӀазваха там болуш, оццул чӀогӀа адамегахь, Дела цхьаъ вина волуш волчу бусалба стегегахь хила дезаш коьрта гӀиллакх ду иза. И хӀун гӀиллакх ду хьуна аьлча, العفة والحياء. Хьарам долчух, Дела реза воцчух, ирча долуш долчу хӀуманах, там боцуш хила долуш долчу хӀуманах, бегӀий доцуш долчу хӀуманах эхь-бехк хьалха а даьлла, оцунна шен дегӀ хьалашдар ду-кх. Хьарам долуш долчух шен дегӀ лардар ду, эхь-бехк хилар бахьана долуш. Иза везий сийлахь волчу АллахӀ Дала и эхь-бехк, эхь хеташ хилар, оцуьнца хьарам долуш долчух ларлуш хилар, иза и хьенан сифат ду аьлла, الأتقياء, шех кхоьруш болчеран куц ду аьлла-кх цо иза. والصالحين, шен цӀеначу лайшан сифат ду аьлла цо иза. Цундела, баккъала Делах кхоьруш болу Делан цӀена лайш, баккъала и Дела везаш, и Делан дин дезаш хила болуш болчаьргахь хилаза йиш йоцуш гӀиллакх ду эхь хеташ хилар, эхь-бехк долуш хилар, шен дегӀ хьарам долуш долчух лардеш хилар. وعد الحياء شعبة من شعب الإيمان. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь-бехк ийманан декъош ду аьлла цо шен хьадисангахь, 70 а масех дакъа ду ийман аьлча, оцу юкъа догӀуш хӀуманаш ду оццул. Оцу юкъара декъошах цхьа дакъа ду аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, والحياء شعبة من الإيمان, эхь-бехк иза оцу ийманах цхьа дакъа ду шуна аьлла. اعلموا أن الإنسان بطبيعة فطرته يميل إلى الحسن. Шен АллахӀ Дала цӀена кхоьллина ма ду адам. И Дала шена елла хила йолуш йолу цӀаналла, оьздангалла, эттӀийла и бехк валаза валахь, цуьнан кхолламо, цуьнан кийрахь йолуш йолу Дала кхоьллина йолу цӀаналло, и оза ву хьуна, и товжа ву хьуна хазачуьнга. Дала боьха кхоьллина ма вац цхьа а. АллахӀ Дала цӀена кхоьллина ву хьо. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аллара, хӀора дуьнен чу долуш хила долуш долу адам, иза АллахӀ Дала цӀеначу кхолламехь, шен массо а хаза, массо а цӀеначу кхолламехь кхоьллина ду боху иза. Шегахь цхьа а сакхталла йоцуш, шегахь цхьа а хӀума а доцуш, цӀена кхоьллина ду, цуьнан тӀехь и кхиъначул тӀаьхьа цуьнан дас-нанас асар а йой, я боккха динехь, я галдаьлла динехь, хьан харц некъ хоржий, цара шина галдоккху иза аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма Дала цӀена хьакхоьллина ду хӀора доьзал аьлла. Цундела шен фитра цӀена йолуш волниг, шен кхоллам цӀена болуш волниг, Ӏеса хӀумаш леладарца, боьха хӀумаш леладарца, шен син, шен са бехк ца динарг а ду-кх вай цунах. Иза даимана тевжар ву хьуна оьзда долчуьнга, цӀена долчуьнга а, хаза долчуьнга а. وينأى بنفسه من القبيح. Иза шен дегӀаца и вухкхетар ву хьуна ирча долчу хӀуманах. ХӀунда аьлча кхоллам цӀена бу цуьнан, бехвелла вац иза. Са цӀена ду цуьнан. Вочу хӀумане гӀертар вац, юхаветтар ву иза вочу хӀуманах. ويتمسك بالطباع السليمة. Даимана цӀенниг хоржур ду цо, цӀеначух тасавелла а хир ву иза. ويبتعد عن الصفات التي تكسبها المذمومة والنقيصة. Дела реза воцуш, нахана ца дезаш, и сийсазвеш, товш доцуш, там боцуш хила долуш долчу Массо а сифаташех а гере вер ву иза. И хилла шегахь долуш верг. ودين الله سبحانه وتعالى, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна доссийна хила долуш долу хӀара Делан дин, хӀара ислам, хӀара хӀунда деана ду хьуна аьлча, جاء ليحقق في الإنسان أسمى مدارج الكمال. Оцу адамегахь, дегехь, зудчуьнгахь хила мел дезаш хила долуш долу, хаза-хаза хила долуш долу гӀиллакхаш цуьнгахь хилийта, иза дуьззина кхолламехь хилийта, и бех ца валийта, и цуьнан са цӀена хилийта, цуьнан дог цӀена хилийта деана ду-кх хӀара. О исламо, хьо ойла ян волавелчи, хьан кхойкхуш хила долуш долу ша дерриге а гӀиллакх ду хьуна, хаза хила долуш долу гӀиллакх. Хьо гена вогӀуш хила долуш долу ша дерриге а оьзда доцу хӀума ду-кх. Там боцу хила долуш долу хӀума ду. Цундела оцу АллахӀ Дала вайна тӀедиссина долуш долу ахькам, шариӀат, вайна тӀе де аьлла, вай шига беза бахийтина хила долуш долу белхаш, вай ларлолаш аьлла хила долуш долу белхаш, иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгалдина, ша дерриге а вай стенга кхойкху хьуна аьлчи, вай цӀена адамаш хиларе кхойкхуш ду иза. Вай оьзда а долуш, цӀена а долуш, тешаме а долуш. Иштта хиларе кхайкхина ду. Иштта хила волуш волниг цуьнан дахар хир ду хьуна дуьнен чохь воллуш, ирсе дахар хир ду цуьнан. Беркате вахар хир ду цуьнан, хаза вахар хир ду цуьнан. Массо а хӀуманга «Алхьамдулиллах» баха дог догӀуш хир ву иза. АллахӀ Далла хьаставала дог догӀуш хир ву иза. Деле гечдар доьхуш хир ву иза. Далла Ӏибадат дечарах там волуш хир ву иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة». Мила валахь, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, мила валахь, стаг хуьлийла иза, я зуда хуьлийла иза, бен а йоцуш, цхьатерра хаза хила долуш долу Ӏибадат деш хилларг мила валахь, ша дина ма-деззара, цӀена ийман диллина, цуьнан тӀехь хаза Ӏибадат деш хилларг мила валахь, ша сийлахьчу АллахӀ Дала чӀагӀо еш боху, ша цуьнга дуьнен чохь ирсе дахар доккхуьйтур ма ду. Хаза дахар лур ду ша цуьнга. إن الأخلاق, гӀиллакх, и гӀиллакх хӀун ю хьуна аьлчи, ضمانة لعيش كريم, хьо сийлахьчу дахарехь хьо вахар шех тасаделла хӀума ю хьуна гӀиллакх. Хьо гӀиллакхаш дуй, сийлахь вехар ву хьо. Ирсе вехар ву хьо. ГӀиллакх иштта хӀун ю хьуна аьлчи, درع, гӀагӀ ю иза аьлла-кх. Доспехаш ю иза. يحفظ الأبناء والبنات من الانحلال والفساد, доьзалш, кӀентий, йоӀарий уьш галбовларх, уьш фитне эгарх, цаьргара даккхий гӀалаташ дийларх уьш ларбеш гӀагӀ ду иза аьлла. ГӀагӀ хӀун ю аьлча, цхьаболчарна хуур дац, цхьогал гӀа, нохчийн ма гӀа, лисахь нохчийн маттара хӀун олу аьлча, цхьогал хӀун ю ца хууш болчарна, и цхьа бер болу дела хьан олу вай, درع иза, бронежилет алахь цунах, хӀун хьо, хьуна Ӏоттарх, хьуна тохарх, хьо ларвеш хир йолуш йолу хӀума ю иза. فما أجمل أن نتمسك بهداية الدين, ма хаза ду-кх, оцу исламо, хӀора дино вайна хьагайтина хила йолуш йолу нийсо. Хьо исламо хьагайтина хила долуш, хаза хила долуш гӀиллакхаш, уьш хьаэцна царна вахар, ма хаза ду-кх. Ма хаза ду-кх, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхашах тасавелла, жима тарвелла а, Делан Элчанах тарвалар ма хаза ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай бусалба вежарий, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу лайшкахь, Шен цӀеначу лайшкахь лоьхуш хила долуш долу гӀиллакх, оцу АллахӀ Далла Шен цӀеначу лайшкахь дезаш хила долуш долу гӀиллакх ду хьуна قلة الحياء, эхь-бехк бохуш хила долуш долу гӀиллакх. Иштта гӀиллакх ду иза, вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массарел, шен царна массарел хьакъаьстина гӀиллакх ду иза. Делан Элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь хетар чӀогӀа долуш вара хьуна иза. فقد كان أرق الناس طبعا, амал, нахана юкъахь массарел хаза амал йолуш вара хьуна иза. Массарел кӀеда амал йолуш вара хьуна иза. وأصفاهم سريرة, шен чугӀуле уггар цӀена йолуш верг вара хьуна иза. Массарна дика боху лаьаш вара иза. Цхьаннеца хьагӀ йолуш вацара иза, цхьаннеца ца безамаш бу. Керста нахаца мостагӀалла ца хилла Делан Элчанна цхьана агӀор. Уьш нисбала лаьаш, ша ластийна долу тур, ша бина болу тӀом, уьш нисбала лаьаш бина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаннеца мостагӀалла долуш вацара. Ша верриге нисвала лаьаш хилла вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетаме хилла иза. «وأعمقهم شعورا بالواجب», иштта вара хьуна адамашна юкъахь уггар чӀогӀа, Дала тӀедиллина хила долуш, уггар чӀогӀа лардеш верг вара хьуна иза. «ونفورا مما يستنكر ويعاب», нахана юкъахь хаза ца хеташ хила долуш долу, нахана юкъахь там боцуш хила долуш долу, гӀиллакхехь долуш долчу хӀуманах уггар чӀогӀа ларлуш верг вара хьуна иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا عجب في ذلك», оцуьнгахь тамаш бац хьуна, хӀунда аьлча, «إذ الحياء لب الإيمان الصادق». Эхь-бехк ийманан тӀум йолу дела. Эхь-бехк ийманан бух бу иза, цуьнан тӀум ю иза. Делан Элчанна гира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг гира цунна, ша тӀекховлучу хенахь, шен кӀантана дов деш вара иза. Стен тӀехь дов деш хилла иза? Эхь хеташ ву хьо, эхь ма хета, эхь доцуш хила. Хьо даим эхь хеташ ву хьо бохуш, да шен кӀантана дов деш вара. Делан Элчано элира боху цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «دعه», вити Ӏад, Ӏад вити кӀант. ГӀиллакх, эхь доцуш хила ма баха цуьнга. Цуьнгахь долуш долу эхь, тӀаккха и дӀадаккха ма баха цуьнга. «فإن الحياء من الإيمان». Баккъала а, и эхь-бехкам ийман дай аьлла цо. И эхь-бехк цуьнгахь хилар, цуьнгахь ийман хилар ма ду аьлла. ولما دخل الأشج الأصفهاني على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتدحه وأثنى عليه. Иштта цхьана сахьаби и чу ваьллачу хенахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаставира иза. Цо элира боху цуьнга: «إن فيك لخلتين يحبهما الله تعالى». АллахӀ Далла дукха деза цхьа ши гӀиллакх ду хьоьгахь, Ашадж, аьлла. Далла дукха дезаш цхьа ши гӀиллакх ду хьоьгахь аьлла. Ма боккха боху иза. Делан Элчано шега АллахӀа дукха деза ши гӀиллакх ду хьоьгахь ала. Ма доккха вежаралла дара иза. Вукхо элира тӀаккха: «ما هما يا رسول الله؟» ХӀай Делан Элча, АллахӀана дукха дезаш долу шегахь долу ши гӀиллакх, муьлха ши гӀиллакх ду те и шиъ, элира цо. Элчано элира боху цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحلم والحياء». КӀеда хилар, эхь-бехк долуш хилар ду хьуна. Вукхунна кхаъ белира цунна тӀаккха. Доккха тоьшалла ма ду иза, Делан Элчано дина. Доккха тоьшалла ду иза. Цо элира боху: «الحمد لله», хастам бу АллахӀана. Хастам бу АллахӀана, шена дукха дезаш хила долуш долу шинна гӀиллакх тӀехь сан нисвина волчу АллахӀана хастам бу аьлла. И эхь-бехкам АллахӀан гергахь тӀех сийлахь ду иза, тӀех деза гӀиллакх ду иза, хӀай бусалба вежарий. И эхь-бехк, и стаг, зуда шен дахарехь, и вахарехь, цуьнан леларехь, цо лелош долу белхашкахь, цо дуьтуш долу белхашкахь а гуттар а чӀогӀа асар юьтуш, чӀогӀа коьрта гӀиллакх ду иза. ГӀиллакх долуш хила волуш волниг, эхь-бехк долуш хила волуш волниг, иза даимана хир ву хьуна АллахӀ Дела ларвеш хир ву иза. Дела шена тӀехьоьжуш вуй, и Дела шега ладоьгӀуш вуй, ша Далла хьалха дӀахӀотта везаш вуй, ша дийцинчух, лелийначух Далла хьалха шега жоп доьхур дуй, ша жоп дела дезар дуй хаьа цунна. АллахӀ виц ца во цо. Ша волуш ца вицво цо иза. Къайлаваьлчий ца вицво цо и АллахӀ Дела. لكي لا يراه حيث نهاه, иза АллахӀ Дела иштта даим дага хӀунда латто и эхь-бехк шегахь долуш волуш? И Дела реза воцчугахь а, АллахӀна ша ца гайта а, и Дала шега лоьхуш хила долуш долчу меттигехь а ша гайтархьама а, даиманна а, оцу эхь-бехк бохуш хила долуш гӀиллакхо, тӀе вуьгу иза, тӀехь ларво иза. فهو يحمي دينه من أي خلل, массо а эшамах шен дин лардо цо. ويصون كرامته, шен сий лардо цо, муьлхха массо а там боцуш хила долуш долчу, ирча долуш долу белхашах. Дела реза воцуш, массо а сийсаза, къонахчуьнгахь, оьздачуьнгахь хила там боцуш долу сакхталшах гене воккху иза. Цо харжа хьуна даиманна а шен дегӀана сийлахь долуш долу белхаш харжа цо. Сийлахь долуш долу белхаш харжа цо ша кхачархьама, цуьнца а дуьззина долуш долчу иймане ша кхачархьама. Бакъдолуш, гӀиллакх, эхь-бехк бохуш хила долуш гӀиллакх шегахь долуш верг, цкъа а юьхьӀаьржа хӀуттур вац иза. Даиманна юьхь тӀе хир ву иза, цкъа а сийсаз хир вац иза, даиманна сийлахь хир ву иза. ХӀунда Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحياء لا يأتي إلا بخير». Эхь бехк долуш волниг а, цуьнан цкъа а цо диканиг бен дуьхьал ма дац хьуна боху. Эхь бехк хилар а, цо ма дукха Дела реза воцу хӀуманех ларво хьо. Эхь бехк хьалха а даьлла, делахь АллахӀ Делах эхь ду-кх вай хьалха дийцира, эхь бехк декъаш дийцира вай. Хьо уггар чӀогӀа эхь хета дезаш верг мила ву, уггар и хьалха хьо кхоьллина волуш волу АллахӀ Дела ву хьуна. Хьо хӀумма йоьхкуш хӀуманах кхоьлла а кхоьллина, хьох стаг вина, хьох адам дина, хьо кхобуш, кхиош, хьо ларвеш волу АллахӀ Дела ву хьуна, хьо уггар чӀогӀа эхь хета дезаш верг. Ва цхьаболчу нехан нийса басне даьлла иза. Уггар чӀогӀа эхь хета дезаш верг хьо санна волуш волу Делан халкъ дара. Уггар хьалха хьо чӀогӀа эхь хета дезаш верг АллахӀ Дела вара. Вай Делах эхь ца хеташ, Делах эхь ца хеташ, адамех нахала, ша нахала вер волуш долчу хӀумангахь а, ларлуш, шен къайладер долуш долчу хӀумангахь а, шен хирг дийр долуш бу вай цхьаболу нах. Иза нийса дац иза, нийса кхетам бац иза, нийсонан тӀехь вац иза. Тилар чохь ву иза АллахӀ Дала ша нийса ца винчул тӀаьхьа. Шегара ийман дӀадаьлла хила волуш волниг, цуьнан бен яц хьуна шегара хӀуъа даьлча. Шегара эхь бехк дӀадаьлла хила волуш волниг, ала гӀерта цо, цуьнан бен яц хьуна шегара хӀуъа дечи, ша хӀуъа дечи, ша нахана хӀуъа деш гичи а, цуьнан бен яц. Цуьнан цхьа а чот яц иза. Цуьнан ша хӀун динчу чохь карийча а бен яц, ша хӀун динчу вахча а бен яц, ша мичахьара ял елча а бен яц, зудчун бен яц цуьнан. ХӀунда эхь бехк дӀадаьлла цуьнгара. Эхь бехк дӀадаьлла. Шегара эхь бехк дӀадаьллачул тӀаьхьа а бен, цхьа ма стага зина ца дина шуна. Шегара эхь бехк дӀадаьллачул тӀаьхьа а бен, цхьа ма зудчо зина ца дина шуна. Шегара эхь бехк дӀадаьллачул тӀаьхьа а бен, цхьаммо хьарам хӀума ца лелийна шуна. Ма чӀогӀа коьрта ду и эхь бехк бохуш хила долуш долу и гӀиллакх. Сийлахьчу АллахӀ Дала и эхь бехк бохуш хила долуш, хаза хила долуш долу гӀиллакх лойла вайна. И эхь бехк шегара дӀадаьлла хила долуш долу адам, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, иза бен яц. Цуьнан ша нахана мича гича а бен яц. Нахана ша муха гича а бен яц. Нахана ша хӀуъа дуьйцуш гича а бен яц. Нахана ша хӀуъа лелийча а бен яц. ХӀунда аьлча эхь бехк бохуш хила долуш долу и гӀиллакх дӀа а даьлла, сакхт ву иза, цомгуш ву иза, тилар чохь ву иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا لم تستح فاصنع ما شئت». ГӀиллакх дӀаделина хьоьгара хьайна луург дойла. Бохург ду, цхьаболу Ӏеламнаха боху, хьоьгара гӀиллакх дӀаделина, хӀуъа дийр ду ахь. Хьоьгара эхь бехк дӀаделина, хӀуъа дийр ду ахь, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шегара эхь бехк дӀадаьллачул тӀаьхьа адам чӀогӀа галдолуш ду, чӀогӀа тилар чу долуш ду иза. «من نزع منه الحياء فاقترف الرذائل علنا غير آبه لشعور الآخرين». Шегара эхь дӀадаьлла хила волуш волниг, цо нахана ша гур вара аьлла, цхьана а хӀуманах вух ца туху цо. Нахана шен луург доккху цо. Аса сайн луург дийр ду. Аса сайн луург лелор ду, бохуш, ша цхьа доккха лом хеташ дӀалела иза. Лом дац иза. Декъаза даьлла цхьа са ду иза. Нагахь санна Дала ша нисса вахь. Декъаза даьлла са ду. Делах кхерар ву. Делах кхерар хьалха даьлла. Делах эхь хетар хьалха даьлла. И Дела реза вац, цунах вух ца кхийтира иза. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь: «الحياء والإيمان», эхь хетар, эхь бехк, ийман, «قرناء جميعا», ши цхьаьний тасаделла ду уьш. Вовшах тӀетесна ду уьш. Эхь бехк, тӀаьхьа ийман. «إذا رفع أحدهما رفع الآخر», цаьршинна цхьаъ хьоьгара дӀадолий, шолгӀаниг хьоьгара дӀадолуш ду, хӀунда тӀетесна ду уьш. Эхь бехк дӀаделлина хьоьгара, ийман дӀадаьлла хьуна хьоьгара. Ийман дац хьоьгара, эхь бехк дац хьоьгара. «إن عدم التخلق بخلق الحياء», и эхь бехк бохуш хила долуш гӀиллакх шигахь доцуш хила волуш волниг, «يؤدي إلى كثير من المفاسد», дуккха а бохамаш озаво иза. «وفعل الحرام», хьарам белхаш баре озаво иза. «والمجاهرة به», ша деш хила долуш долу и хьарам белхаш нахана юкъахь и къайла а ца деш гучудахаре озаво иза. «وهو سلوك ذميم», сийсаз бохам бу иза. «حذر منه رسول الله صلى الله», Делан Элчано чӀогӀа шех кхерам белла ду иза. Цо элира: «كل أمتي معافى إلا المجاهرين». Шен уммат Дала массарна а гечдийр ду хьуна, шаьш летош хила долуш долу къинош гуччохь летош берш боцурш уьш. Цаьрца Дала къинхетам бийр бац аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьоьгара гӀалат долуш делахь а, нахана юкъахь хьулде боху хьоьга Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча ахь деш долуш долу гӀалат, и цхьа къа ду, и гучудаккхар кхин доккха къа долу дела. Нахана юкъахь ирча хӀума гучудоккхуш ву хьо, нахана юкъахь ирча хӀума оьгӀаздоккхуш ву хьо, нахана юкъахь Дела реза воцу хӀума даржош ву хьо, цундела хьан оьгӀазло, Делан оьгӀазло тӀехйоккху цуьнгахь. Ма моттийла, ша шен луъург а лелош, ша шен луъург Ӏесалла а лелош, гӀиллакхах а ваха, эхь-бехках а ваха, дӀалелаш верг, أنه قوي أو شجاع, ша цхьа ницкъ болуш, ша чӀогӀа цхьа дӀалелаш, ша цхьа майрра къонах хӀума ма моттийла цуьнан. Цунна дӀахаийла, шен са бехделла хилар хаийла цунна. Шен са бехделла хилар, шен дог бехделла хилар хаийла цунна, оцунах тоба а ца деш, шен хьал нис ца деш, и дӀакхалхахь, оцу дахарехь дӀавахахь, дуьнен чу АллахӀ Дала цецвоккхучу кепара сийсазвийр ма ву иза, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала чӀогӀа хила долуш долу хьесап дийр ма ду хьуна цунна. И эхь-бехк, хӀай бусалба вежарий, цуьнан стом, цуьнан беркат хьан гучудер дац хьуна, нагахь санна, хаза хила долуш долу дахар, дуьнен чохь АллахӀ Дала делла хила долуш долу, шен цхьаболу лайша луш хила долуш долу беркате дахар, иза гучудер дац хьуна, нагахь санна цуьнан царний хӀоттаделла эхь-бехк дацахь. Оцуьнан царний дацахь цӀаналла, оьздангалла, хьарам долуш долчух вухакхетар цуьнгахь дацахь. Делан Элчано хьахийна хила волуш волу ворхӀ, кхана долчу къематдийнахь, оцу АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир болчарах цхьа ворхӀ ву аьлла багарбинчарах вара хьуна цхьаъ: ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال, хаза йолуш, тоьлла йолуш, тоьллачу меттигера а йолуш хила йолуш зудчо а, хьан вола шеца зина де аьллачу хенахь, цо элира: إني أخاف الله, ша Делах кхоьруш ву хьуна, ша Делан лай ву ша, ша Делах кхоьруш ву ша, элира цо. Иза а кхана долчу къематдийнахь, оцу АллахӀ Делан Ӏарш кӀелахь хир ву иза. Иштта цуьнан меттана хьарам долуш долу ша кхайкхинчу хенахь, ша Делах кхоьруш ю ша, дӀавала аьлла, хьарам долуш долуш ларъелла хила йолуш йолу зуда а оцу юкъа йогӀур ю. Оцу хьарам долуш долчу хӀуманах эццахь и меттиг тӀе хӀоттаелча, уггар доккха адаман фитнан тӀе хӀоттаелла меттиг ю иза. Зина дан меттиг баьлла хьуна, хьарам долуш долу меттиг баьлла хьуна. Эцци а меттехь хьо вухатуху хӀун ду тӀаккха? ХӀара вухатоьхнарг хӀун ду эццахь? Дера ду цуьнгахь долуш долу эхь. Дала ша гуш буй хи, Делах эхь хетий цунна? И Делах эхь хетар бахьана долуш, АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь, марха цхьа мийла тӀебалийначу хенахь, нах хьацаршкахь боллучу хенахь, нах барзбелла боллучу хенахь, шаьш жоьжахатен чу дахийтина а, хӀокху меттигера шаьш дӀадахахьара бохуш, шаьш сатуьйсучу хенахь, шена цхьа а кхерам боцуш, ша цхьана хӀуманна вина а воцуш, АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву иза, цуьнгахь эхь-бехк хилар бахьана долуш. Муха коьрта хета шуна тӀаккха и боху? И эхь-бехк ду хьуна АллахӀ Дала хьуна жоп луш долчарах цхьа бахьана ду хьуна иза. Хьан къинош гечдечарах цхьа бахьана ду хьуна иза. Делан Элчано бийцина хила волуш волу кхоъ. Аса хьадисангахь ма-хиллара уьш, цхьана пещери чохь бисна, уьш дуьхьал тух нисбелла. ХӀуъа дечи а чуьра ара ца бовлабелла уьш, а чохь биша лийр болуш хилла уьш. ТӀаккха цара аьлла кха, шаьш уггар чӀогӀа Делан дуьхьа шайн дахарехь йина хила йолуш йолу, уггар Делан дуьхьа дина хила долуш долу хьаха а деш, АллахӀ Далла хьалха хьасталуш, хӀара тӀулг вайн дӀабаккха аьлла, деха аьлла, цхьамма иштта доӀа дина, шен да-нана дика хилча иштта доӀа дина, комаьрша хила волуш волчо вуьшта доӀа дина, цхьамма боху тӀаккха, хьан чӀогӀа дукха езаш схьа яра шен боху, цхьана хьадисашкахь цуьнан гергара хилла иза. Гуттар а чӀогӀа эцу зудчо галваьккхина ша, и бен тхан дахарехь дуьнен чохь кхин гуш хӀума а доцуш, оццул эцу зудчо галваьккхина хилла иза. Цуьнан царний Дела реза воцу боху безаш хилла цунна. Юха важа гӀаддайна хилла, тӀаккха аьтту хир шен кхин дан хӀума а ца хилла, иза еана. Мацалло ша гаттийначу хенахь, кхин дан хӀума а ца хилла, еана иза масийттаза а, иштта шен гӀо дан олуш хӀокхо и ша, шен важа юкъа, и юкъаметтиг лелаяхь, тӀаккха ша гӀо дийр ду олуш, иза дӀайоьдуш, иштта дӀаихна, аьтту гӀаддайна, кхин дан хӀума а ца хилла, еана хилла иза. ТӀаккха шен Дела реза воцу хӀума, цуьнан царна кхочушдан гӀерташ а волуш, и дӀаволавалале, зудчо аьлла хилла: «Иттакъиллахь, Делах кхерахьара хьан. АллахӀ Делах кхерахьара хьан». Меттехь АллахӀ Делах эхь хетта, и зудчун улле дӀа а ваьлла, цунна оьшург а делла, иза дӀайихийтира, меттехь цо доӀа дира боху: «Я АллахӀ Дела, и хӀума ша хьан дуьхьа динехь, хӀара тӀулг тхуна дуьхьал дӀа а баккхийта, кӀелхьардовлийтахьара», аьлла. Эццахь и тӀулг дӀа а баьлла, арабевлира уьш боху. И кӀелхьарваьккхинарг хӀун ду эццахь, хӀаллакьхир волуш вара иза цу чохь? Дера вара, цо Делан дуьхьа эццехь Делах эхь хетта, и эхь-бехк хьалхадалар бахьана долуш кӀелхьарваьлла иза. Цундела и эхь-бехк хьалхадалар ву, и эхь-бехк гӀиллакх шегахь хилар ву и стаг жоьжахатина кӀелхьарваккхар волуш, Дела реза воцу дуккха а, Дела шена оьгӀазвоьдуш хила долчу къиношах ларвийр волуш гӀиллакх ду иза. Цундела эхь-бехк шегахь долуш верг даимана ларло иза. Шен сий лардо цо, шен цӀе ларйо цо. Шен Ӏуналлехь болуш болчеран цӀе ларъеш хуьлу иза даимана. Амма шегара эхь-бехк дӀадаьлла хила волуш волчун, цуьнан нахана ша мукъа хилча а бен яц цуьнан, шен чохь берш мукъа лелча а бен яц цуьнан, шен цӀе лардан, шен сий лардеш вац иза, шен Ӏуналлехь болчеран сий лардеш вац иза. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и эхь-бехк бохуш хила долуш долу гӀиллакх массарна а вайна, вай вежаршна, вай йижаршна а лойла-кх. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза воцчу меттигехь ма карадойла, ма дохуьйтийла вай. Ша реза воцчу меттигаш лардойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза воллучу меттиге даха, циге дахка шовкъ лойла вайна, цигахь кара а дойтийла вай. Цундела, бусалба вежарий, эхь-бехк бохуш хила долуш долу гӀиллакхах тасадала деза вай. Даимана вай олуш долчу хӀумангахь, вай дуьйцуш долуш долчу хӀумангахь, вай лелош хила долуш долу белхашкахь даимана хьовсуш хила деза вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хаза дуьззина хила долуш долу ийман лойла вай. Ша реза воцчух, массо а Ша реза воцчу белхашах лардойла вай.